nilitum penangan cipaduk lo. Pu alang li berita kram sapi Central Women Wing. Alang li sitame ningkan crazy lo. Lapen alang li adung tu ke nili lo. Nili ta penangan arji ding lo. Sita la an arji ke ding pen ajok non pu anta presiden pu bangke nilitum hanang pipedar lo. Ajat association nong sitame, ajat akam nong sitame, president secretary. Even though self-help group non, even lahai asong asanta president adu. Sitame ladak ilitum akihai la jai sar kecari along bangke president avedet. Labangin ning dupa me alam lo, nilitum penang an cesong lo so putak sitame. Presiden nangji jesong lo sitame presiden bang nang pipeda alang li ke matha bang ke lapulo ili tum jong si presiden jong si nang pilo tangte ili tum phan one sided ason si mandat bu leson si ke matha la so joy ni si alang li ni tum phan presiden te pipe la so joy ni presiden pipe joy ni pura east west di mahasau a momentum anta ning duklo konon ili tum ke ning aklong pensi kam claim ji cesong pa meji pusi ke matha pon sitame lapuson ceplang plidalo ke matha ting dam dedetlo lasi alang li phanta nili puing tung ji je lapuson claim son te pini labang so PHLC long kali alang li long si dudun ji apolo sitame pini ke ilitum punasi dudunang koklo lalu nili secretary ke doing secretary ke alang li non claim pon president bang man to ki bong president ke avila avidat khangja no ke jonte lasi kalang luma kalima sangmarli lasi WKSA tum president do ma vema do to tangte India kachari pon president of India ke Draupadi Murmu alang li ke pinso kali ke alang li garlusu ke alang li ke president of India lasi nelitum ke ajada matsitame so arlotum akisung di konane injustice violence against women and children pu ahut asonson ke nilituma bangke kali kala ngamata sopin so tum nanga chetong dun pen nelitum akisung alam kacethan jiaphan alang litum ta apor nang dore dun datahai lapen nelitum so arlo atum jongsi president dolo polotang te labangke karkan jiaphan kali labangke so arlo tum ta desang marli nangke Bogajan LA president lo nangke Amrenga president lo na di Mahasawa president lo a secretary lo pu cepek lo pulotang te hala jirpia tum tala 5 LA 26 constituencies a jirpi a women atum ansitame amit hang arong HPS level CC level LA level atum phansitame che control thekpo mate non alom a hok pedala bangke sarpi maratum ta risomar long ke kadun risomara bangta asomar chanjaya phansi ke pon ha kopinya arun udo scheme tang oi sang marli ha kopinya JJM tang oi ha kopinya self help group tang oi lahai tum tang kalongon po risomara tum ta poisa do sarpi mar lasi asomar pachiri anang dakekat Bangalore dakekat Kerala hangjo hanghai kalima lapuson ang deng ng kilita non dopik lo thrak memelo ingring memelo la protest ke dochot ke chokche lasi so arlo tum sitame nane cherok tok amai along ke president secretary tum che control thekpo ili tum ta e ot idur menangji so arlo tum sitame e hemasor e sumar de bok tirai aphan sitame ili tum ta chilang pe menangji pulotang te isi rules and regulation la donangji ma avema sangmarli donangji la so posi nilit tumabangke anytime ke ladake central pen ke ladake nangche tong dun wer thek thek la se nilit tum so arlo tum ta isomar aphan kachema tha tebok terai longri longpat aphan kachema tha pen ajoksi so arlo tum se tabi itum charge up thip nangji la pen hemprek ke hang abangke ilitum che song dun thip nangji
pu kamatha bon seta ladaka bangke injustice doma vesang marli putha hurta ilitum injustice long ma long lema injustice doma ve malitum injustice long lo kedi puhurta me nang litum ta justice long lo malitum long le la soposi thirak me ilitum ki kadun ke chokche lapen hem ahum ke pinanso doma ve masang marli hem do apinan pendet ke asomar ke apinan penle pinso penle auso mahanga pethe kalidet ke so arlu tum arnam sikapachor pinso lepen arlu so hem ahum kachobocheta a hemasor lepen apiso la dosi chanri chanjai ji ke la puson thak thak si so religious organization girjalong tame konane asong basapia mai atumalong pusitami president secretary do la sikopia posi nilitumaphan aprangsi ke do pulo nilitumaphan president do pulo pirbi market along haladak nilitumaphan kado kawi phanang hanglo president ke dolo nalitumaphan pusi nilitumaphan nang pulo bon seta non api bangke so arlo tumphan president pilo pulonte nang ar kanjat po pusigi pubo kalang mang kalima kalang karkanji kali aman sigi pithuji nilitumge yes nitum heart and soul se nilitum ka chesong dun nang so kan lo oi nang pregnant na hut nang kidun cheklo 1 month 2 months pregnancy kami claim tu alangli apok arlo pregnant na hut pen se tami alangli nang chesong dun jaho nang e kopilo oi ka chojor chana badam se jor chot men se ni bita hane peng ni chojor pensi la alang li tum det kalilo district it home aso arlo tum se tami la puson si ningjelo la pen nili a hogalam ki ningje nani ke ha di mahasau pen stami nili tumaphan women atumabang di masa a women kuki atumabang phone nang lolo itum president long le det apot itum ta chihang nang jipusi di mahasau penta nilifan phone nang call nang hem ke wang hut nang call man nang call ke nangko la suhusi nang ke call bang ta avantika madam President dolo puke di mahaso la ke pirbi market along haladak central pensidolo haladak nilitu maphan la ake hai jai ka thar sar penta la puson si dolo pulo mo pulong ke ala central long ke do ana tuma bangke doloti puson si ningje la son si kursing timung rajan timung sarkiri rong phar lan tuman stami dolo pupuma pupe pulo dolo pule ave pule to ave vena pulo nilitum ke chichak dinglo ankin nona bangke so arlo tum pia posi nang chon chedat mapu nili phone call lo district thoma phanta sangmarli president ave venang seta ilitum secretary in charge that sitame itum meeting do nang mai do nang po ha nang chidun ling chidungot nitum phane meeting na hang ponri nitum hange narni ponri president arpu avederle pusi la pu west rong khang penta alamdo bogazana to la penta alamdo aning ki duksi alang litum ke hem do thingpu pusonsi kaningje kali bangala kalang sani isla lam arjang nona teng do putang tela je ga thar ki japar ipil si ba kona prang dang unsilang nona teng do tang te ente all pulon te kadoga vi phan lo kadi all pulotang te ladake ASDC ta donang po CPIML ta donang po Congress ta donang po ladake KNCA ta donang po ladake BJP atumta donang po all pulotang te kadok kawe pen chepang room raperle hemprek hangon pusi Asian countries a president Professor Jian Hong Liu Nili ha Tata Institute of Social Science Mumbai arong sopi along ka Charlie dun ahutsi haladak Asian countries a presidency nang apin khatlo go back to your Karbi Anglong district and make all the people of Karbi Anglong East West Di Mahasau to be united under one forum, under one platform. Posigipo. Ante pinini litum che theglong lo ladake ASDC tum ta theglong le det BJP tum ta theglong le det all pulotang te kado kawe phansi ke hang nahi ke di hemprek ke kado kawe ta RE bosang marli RE
handbrake nang ji ma nang nei tum nang ji la si la zo handbrake ki hang ke it's more than 3 4 5 decades playing adlo la na decades playing at a pita piniar ni ko people si kadak APSLC pen la pen ladak ASDC KNCA self help group atum WKSA atum la pen non kiwangji asong do ulang pini le thot sitame phone nang ki call wang long ji ma nang chi tong long ji ma nang li tum thek ik long ji la air clar do ma ve ra da tum nang ki call lok lo ko pia posi nang li tum ko pia posi dak do thit thedat ma pu la si la ha ke air clar ke ra da tum amekri asupi asumar asupotum pen megjang thek thesi latum kachiru kacharna pusi to dap adap prang tabaji phli for phai phli phone nang ke call la si rada tuma phan aning paduging tung te pusi ki mang adim lele tik tak ke sang deri di arise awake do not stop until you reach your goal nangli nili ke mang adim pleng pleng tik tak ke sang deri pusi ili tuma phan philosophical thinkers, doctors, engineers, wisdom along sita ikithan. Lasi kwan lesung sita mi labang so ahem prek kilong japan si piniar ni sita mi lapuson Forum for Hills Autonomous State Movement pulabang kiseng kilake only APSLC only ASDC chot kalilo ladaki Congress do dak sib ladak organization pen do ulo ki wang KSA ben ta do ulo ki wang la pen ladak party do an sita menon ki wang ji do piglang phone nang ke call si chimit me pin lo la si aning ki duk kalilo la ilitum chidia si roy nangi la pen ilitum acceptance do nanji itum acceptance do lo ponte ilitum pirthi ki wang malom sowet rad det la itum chinina Nale to women wings pe nako ke bang to piglang manon ke bang. Lapuson si asomar pen kachiru pen phone pen nga chi call pen nanga chi tong ya phan wangji la penan par sitame penap dik sitame na chi tong yi phan wangi so arlo along so pin so tumta amithang si phone nanga chi call message phone la si kaddo kawi sitame ilitum isumar phanching hon lo pulonte ilitum do rapet klem rapet nang ji pusi nili ning aklong ke heart and soul si nili matha la si Ambedkar ki pu di educate agitate and organize lo take share abang phi pulotang te a hokpet pen rong atok anole damta rat pangrum damra nang tum kache song a hemprek Article 244A hang pamenon pusgipu judgmental attitude lake chepedo nang ni kache tok tap kache tok thru lahai do nang ni nilitum aphan ladak piha jumeme junono nang pu olo lahai dak kiwang apu thak la dak pu APSLC kiwang apu thak kang tangka ko an silong ma pualam ta pinangan tangka sinang ke bat bu nge tangka sinang pat nang litum ke arpu pen tangka si chini chot lo pusipu tangte tangka phan si chini chot pule de pu ake hai pi rita kram sapi prang alang li phan pen nang an sot lo tangte nang li endun de ji polo le ante aki hai sir tuliram rong hang nili phan voreng over size tami nili phan approval lo under secretary ante pipo nili tangka ke khok pulo tangte nili pipo tangka deng de det pipo nili halasu hu tami a hok pet pen nili tangka le ke thegali rat si ke thepu CM a chamber MP Horen Singh be ke do hudlang pipo si haladak hut nili thandun dak lo aki hai jai ka thar sar a hok si ke claim apot nili sakuri tanang ne voreng war sai tanang ne nili rada phanche song pipa me jipu piniar ni ko pia posi ning duk nang kok lo people lo che respect thek that people lo ili tumang bong misunderstanding people lo anti hala corruption ke claim hala Facebook hala WhatsApp along corruption ke claim tuma men klang ma klang kle kwan lo nili tum swar lo tum ka thirak nang 15 lakhs 20 lakhs more than that setami lahai atangka ake hai jai ka thar sar along le masi le oe nang chi thanun man chi thanun de pilo nang chi thanun ili tum ge dam hun tangka li alang account na
a diary long nang cepak lang dun lo Diary no. amen ta nang cethan dun Register dan paklang. register nang baklang dun lo jo tangka nang submit bang awik ko kasi nilitum ngit herak ong corruption happens not because of bad people but corruption happens because of the silence of good people hala hanserong chojorchot hala chana badam chojorchot hala theng chojorchot atum along pensi hiki aduli collection si lahai ilitum ako radaphan ako chong thui thulang lapu ke chokche kasi corruption mate kachupang lim kido aret ke lake kahino dak amunit apot kali bon seta ladake kimesen amunit because of the silence of good people palumantidi latake kimisen abang phi ase ang tong chipadu hai hedet posi corruption lapen kachupang lim ongre lasila hai aphu thake nilitum sitami tangka kachipar putan pen sinilitum afan facebook long nang ke post China nga so bipak so lason si kanig je laan jo tagali lahay so pinso suarlo lahay alam ka juno anta nang ta kethek long bang lo nang tum nang peklang lo lapuson si itum han getok chok setan nilitum majok bantan itum lason chibhong dunde lapen reply tapi dunde pipot God sees the truth but waits arnam nang langding lapen arni si angni arni truth will prevail one day arni si arni ahok komat asong zapo komat asong zapima lah ningkan kep crazy kachi song komat ma lake rad that si chiniji arnam ichini lapen kethek kiri atum anta ethek dun long et kasi nilitum ahok pet pensi song along political along ahok pet pen soar lutum ta mesenji menangji itum adet cirai long nangji pusi nilitum soar lutum karjab dun lasopon nilitum ning dukpik soar lusong pangtang nang ma Pangtang na.